Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariwa. Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Imaynalla kachkankichik wawqillaykuna panillaykuna qayarikichay karamuchkanchik Rimarininchik nisqan programanchikwan kunan riki 30 punchaw diciembre killa, 30 punchaw diciembre killa horanchikpas mamallay mama 8 con 19 de la noche llumpayta riki tutaykaramusqanchik riki ari imapas ruraykachkanchik ay miki atipaykullawanchik chaykama riki demorachaykamunchik tumpachata hinaptinqa ya horapas ganakachawachkasqanchikña riki wawqillaykuna panchallaykuna pampachaykullaychik pampachaykullaychik horanchik riki llumpay tarde riki chaykamunchik wawqillaykuna panillaykuna. Entonces willakuykuna riki willakuykuna riki kaylawmanta waklawmanta chaykamullachkan wawqichallay panichallay chay willakuykunataya chiqapchallasunchik riki kay kunan kay tutapi. Chayrimanta riki kay willakuy wawqillaykuna panillaykuna kay willakuy kay surlawmanta riki aw desde Morochucos aw Morochucos Cangallo paykunam wawqillaykuna panillaykuna tumpa piñasqa kachkanku kay empresas de transporte de carga pesada nisqanpaq. Principalmente chay camiones mineros nisqanpaq wawqillaykuna panillaykuna. Imaynanpi porque kay hatun hatun carrokuna incluso asllatam apachkankupas pero wak asllapas maynataya llasakun wawqillaykuna panillaykuna sumaqta plastikukunawan maytuykuspam apachkanku. Y dice kaypi nisqanmi hina riki kay muruchukunta paschimuchkanku desde minas kuchumanta wak mineralkunata wak munay pata lawman. Y chay camionkuna ñanninchikta perdechinku riki waknaña llasay llasaywan. Paraykamun hinaptinqa ñitiykarin ñankunata tuquparun. Pistatapas lliwmi uchkuparun, lliwmi patakyarachin, Vía Los Libertadores lliw patakyarachirqa riki wawqillaykuna panillaykuna riki aw. Chaysi riki kay hatun huñunakuyta riki cabildota ruraykunku hinaspa chaypi acordaykunku mana chay camiones de transporte de minerales nisqanta pasachinankupaq wawqichallay panchallay. Mana munankuchu chay camionkuna pasananta. Porque nichkan riki daños ambientales primero, porque llumpayta riki kunan kay chaki aw chakipi riki qusnirikun polvo riki wawqillaykuna panillaykuna chay carretera patanpiqa riki wasikunapas total polvo. Mana chayllachu chaypas son daños ambientales, sino daños estructurales. Porque chay hatun carrokunam ñitiykarin ñanta riki wawqillaykuna pistatapas ukayna allpatapas hinaspam riki perdiykarachin wawqillaykuna panillaykuna chay llasayninwan ñitiykarispa riki aw. Y chaytam nichkanku hinaspa niykurunku desde o sea kay reunionta ruwaykunku kay 28 de diciembre o sea hayninpa punchawraq kunan kachkanchik 30 de diciembre. Domingota riki kay asambleata riki ruwaykusqaku alcalde centro poblado Satica hinaspataq riki paykuna nichkanku o comisiontas nombraykunku chay COSAMO nisqaman chaynataq presidentes comunales de Cuxibamba, Satica, Munaypata y Pariahuanca. Y paykuna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay reclamunku rikaw llumpaytam kay kimsa chakachakuna karqa chaytapas rikaw chaynin chakachanta riki pasan chay yaku. Chaymanpas lliw se polvochaykun wawqillaykuna pallaykuna. Y chay polvo kay wayrawan riki puririn sichum carretera patanpi kachkan llaqta, principalmente llaqtaqa riki siempre carretera, o sea carreterataq siempre llaqtanta pusachkanku rikaw. Tin chay carretera patachanpi kaq wasikuna polvollaña, instituciones educativas polvollaña, warmakuna chay polvollataña riki akuchkanku, uywakunapas wawqillaykuna pallaykuna qurakunamanpas tiyarun y chay polvollataña chay uywachakunapas mikuchkanku. Y mana chay polvo polvollachu, sino chay carrokunapa chay qusniyninwan chapurukuykuspa chay polvo tiyaykurun y chay contaminación riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Porque chay carropa chay qusniynin chay motorninmanta lluqsiq chay yana qusni chaypas riki wawqillaykuna dañakunmi chayta miki kay alto wayraman rin hinaspan chay contaminacionta ruran nispa riki chay hatun yachaysapakuna chayñata riki chay comunidad científica nisqankuna riki nimuchkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Chayqa nichkan yakuykutam polvochaykun, wasiykutam polvochaykun, warmaykum chay polvota akuchkanku, uywaykupas chaynallataq qurachakunatapas lliw polvochaykun nispa nichkanku. Chaysi paykuna manaña munanqakuñachu wawqillaykuna pallaykuna chay carrokuna purinanta, pero pistata ruwachkanku rikaw, kay pistatam ruwachkanku kay hasta Casacancha, Casacachamantaqa hasta Rosaspata ñan pistaña kachkan, pero chay pistatapas chay hatun camionkuna lliwñam perdeykarachin wawqillaykuna pallaykuna. Y claro, hanay lawman rurachkanku y chaysi riki paykuna nichkan aman chay camionkuna purichunñachu. Chaysi comunerokuna chaypi wawqillaykuna pallaykuna huñunakuykuspanku ninku manam dejasunchikchu porque según willakusqankuman hina cada rato chay carro purichkan y chay llasay carrokunaqa mana riki incluso kay taxa carrokunataqa riki cuidachakuykuspa pasarunki chimparunki riki pero chay hatun carrokunaqa chakakuykun hinaspas incluso riki purikunankutapas dejanchu porque taxa carrochakunaqa riki hasta uywa uywakuna montonninpi uywachakuna puriq chawpichantapas pasachakurun hawkallam allillamanta pero chay hatun camionsuqa riki manam wawqillaykuna pallaykuna hasta uywakunatapas tanqaykarinmanmi saruykarinmanmi facilta riki mientras taxa carrokunaqa riki hawkam chawpichanta kuchuchanta pasachakurun riki mana atrasakuspa. Entonces chaykunata nichkan wawqillaykuna pallaykuna y chayta yuyaymanarispanku justamente kay domingota riki chay hatun cabildota ruwaykunku chaypi acordaykunku manam dejasunchikñachu. Camino vecinal desde Minascucho a Casacancha, Casacancha, Arizona, chayman hamuchkanku riki camionkuna porque mana kay Huamangantañachu pasachkan riki wakllantaña chimpachkanku riki kay tuqtullantaña tuqtullan waklawningu maykunamanta chay mineralta qipikunkupas wawqillaykuna pallaykuna chay riki haya riki kay sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi mari mari mamallay mamay imam chay pasakurun chayraqchu waqaramun nanchik musicanchik musicanchik upallarusqa wawqillaykuna pallaykuna mana musicallawan qallakuykunchik riki bien wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq wawqichallay panichallay kay muchuy hawanchikpi kachkan aw muchuy wawqillaykuna pallaykuna chaykaramun hawanchikman chay sequía nisqan ari kay qaynama temporario riki aw wakiq tiempopim pararin wakiq tiempopim qiparin kunan no sé tiempochu cambiaw kachkan o muchuypi muchuychu chay muyupayawachkanchik porque a veces mana tiemponkunapim paramun mana tiempon porque wayrakunapas chayraq pasarun agosto wayram chayqa agosto wayra ya diciembre killapiña wawqillaykuna pallaykuna. Agosto wayra nis chay justo chay sutinpi riki chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces agostopi wayraptin riki kay diciembrekunapaq parakachamun icha malñachu kachkan kay o sea mal mana allin yupasqachu kachkan kay killakuna yaqa chay ninapaq hinañam riki. Entonces mana allin yupasqa kaptinqa febrero o enero, febrero chay chaypaq parakachamunqapas o qipa qipariq imayna wawqillaykuna pallaykuna, pero kaqaya nichkanku mana mikuy kanchu uywachakunapa, hinaptinsi uña uywachakunapas yarqaymanta yakumanta wañukuchkan, porque uñachakunaqa wañunmiki kay llumpay chiripipas lastapipas lastarun, hinaptin chayriki rankachuptin chay chiripi wañukun riki yarqaymanta. Kunanñataq wañuchkan riki mana mikuy kasqanrayku wawqillaykuna pallaykuna, porque chayna nichkan riki chay uywachakuna wañuchkan porque kachkantaq chay chiri, kachkantaq manataq kanchu para, mikuy kanchu. Hinaptin kaypi willakamuchkanku kay alto law urqu lawpi kaq wawqi paninchikkuna riki, principalmente chay camélidos sudamericanos, o sea alpaca, paquito, paquito, alpaquita, chay igualami. Entonces llamachakuna, chay vicuñachakuna, uywachakuna riki, ovejakuna, chaykuna wawqillaykuna, aunque ovejaqa manañam camélidos-ñachu riki, ovinuña, pero igual wawqillaykuna pallaykuna kay camélidos riki achka uywachakunam riki, y chayta uywanku llaqtanchikkunapi, y chay riki wawqillaykuna pallaykuna sasachakuypi tarikullachkan. Mana kay vallenkunallapichu ari kay vallenkunamanta riki kay sallqankunamanta, siqllankunamanta, chaynallataq kay qichwankunamanta willakuy chayamuchkan de que yakumantas chakikuchkan llapa kawsay, llapa chakra nispa riki, kay videokuna redes sociales seguramente tarinkichik llapa zonamanta, desde Puno, Cusco, Abancay chaykunamanta, kay Huancavelica y norte lawkunamantapas igual kay willakuykuna chayamuchkan, hayninpa rimarqanchik kay hina kay llaqtanchik chimpallanmanta Santo Tomás de Pata chaymantapas videokunata riki tomaykuspanku riki apaykachimullanku. Entonces kunanñataq riki willakamuchkanku ari kay semanakunata achkaqñam chay reportekunata chayachimuchkanku hinaspa nichkanku uywachakunañataqmi kunan wañuyta qallaykun ari kunan tiempo riki nacikun riki uywachakuna mana kay uywasqanchik uywakunallachu sino hasta purun uywakunapas. Kunan tiempomiki hasta urpichakunapas paris paris palomita riki wawqillaykuna pallaykuna parischakuykuspa qisachakuspanku kay mirarinku riki uywachakuna purun uywachakuna kunan tiempo miki chay qisachakunan ña riki eneropaqqa pawakachanqakuña riki eneropaq pawakachankuña pisquchakuna chay llulluchakunata mikuspanku riki puquchaykunku hasta marzo, abril, mayo chaykama hinaspaqa chay hatun pawakachakuspanku ya vidankutaña pasachakunku riki. Entonces incluso kay purun uywakunatapas afectachkanña kay muchuyqa wawqillaykuna pallaykuna. Pichiwchakunata lliwta riki chaynata niwachkanchik kay desde Lucanasmanta kay willakuy chayamuchkan chaypi kay tayta Wiraqucha Esteban Oncebay pay riki justamente kay Lucanas lawpi dedicakun kay uywachakuna uywayman hinaspa nichkan riki. Por ejemplo kay Huanaco Pampa, chay Huanaco uywananku pampachi kachkan riki, chaypi chaqaya nin riki. Kay killakunapis 200 300 uywa kanan, o sea yanqaña riki uywa kanan riki pachakninpi 200 300 400 hina riki uywakuna kunan tiempo chay chay temporadan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakuchkan kunanqa manas chaynachu nacikuchkan, huk iskayllas nacichkan, huk iskaylla. Y chay huk iskay naciqpas wañuchkantaq. Porque nichkanku wak Lucanas lawmanqa desde marzo killamantam riki manaña kanchu para, ari paraspapas pawa pawata hawa hawalla parachaykullarqa rikaw. Hinaptinsi kay nisyu rupaywan chakikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna qurachakuna. manaña mikunanpaq kanchu kay uywachanchikkunapaq. Y chaynata riki wak Lucanas lawmanta willakuy chayachimuchkanchik, incluso kay Rosaspata lawmantapas, kay Rosaspampa, mana Rosaspatachu, Rosaspampa, distrito Vinchos, kay centro poblado Ojollo, chayman pertenecen. Y waklaw altunkunamantas igual ña willakuy chayamuchkanmi. Paykunapas nichkan kay uywachakuna kay wañukuchkan nispa, wawqillaykuna, panchallaykuna. Mientras a ver kay Lucanasman risunchik hinaspa chaymanta kay willakuyta riki masta chiqapcharisunchik. Chay nichkan rikaw, como mana kanchu qura hinaptin chay uywachakuna riki wañuchkan, chay uñachakuna mana riki mamanpa lichin kanchu chay ñuñunanpaqpas, mana chayllachu yakupas chay pukyuchakuna chakichkansi. Atin mana ni mikunankupaqpas kanchu wawqillaykuna pallaykuna, mana mikunanpaq kanchu, ni yakupas upyananpaq kanchu, ni ñuñupas kanchu uywachakunaqa. Imatama chaki ñuñuta ñuñunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan rikaw, kayqa afectachkan imata ninmi? Afectachkan uywachakunata y chayñataq wiksayuq kay nakunatapas, kay uywakunatapas. Wiksayuq kaspaqa iman pasachkan? Sulluchkanya wawqillaykuna pallaykuna. Sulluchkan chay pasakuchkan ninmi riki. Y chaywanqa imam chay uywaqninpaqqa, como mana kay uywachakuna miranqachu y wañukunqa hinaptinqa eso es pérdida económica ninchik misti rimaypi rikaw, wakchayay riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque yachasqanchik hina riki chakrapiqa kay uywa miranqa, mirapsqanta riki aw rantichakunki y chaywan qullqita hapirinki, mikurinki, pachakunki, aw chaymamiki. Entonces manaña kanqañachu uywa, manaña miranqañachu, kaqtapas rantikun tukunqaña hinaptinqa wakchayaymiki wawqillaykuna pallaykuna chayamun. Chaqa nichkan wak sur lawpi haykas uywanku 5000 ayllukuna, mana huk iskayllamantachu rimachkanchik. Kay Lucanasmanta rimachkanchik. 5000 ayllukunas kay uywata uywaspalla vidankuta pasakunku. Chay uywallawansi mikunku, pachakunku. Wawa churinkutapas educanku. Kunanqa mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Y chaywanqa imatataq nichkan? Mana hasta mikunankupaqpas kanqachu. Kay iskay cosata afectanqa, rika misti rimaypim sutinchanchik seguridad alimentaria, o sea, mana qullqi kanqachu, imawanma mikuyta rantinki, arroz fillosta mikuspapas, papata imatapas, porque urqulawkunapiqa manam rurunchu, rikaw, necesariamente rantipakunki, rikaw. Y chaywanqa imam sasachakun, chay estabilidad económica, o sea, mana qullqiyuq karunki, mana qullqi kaptinqa mana mikuyta riki tarinqachu niki chay uywaqkunapas, porque ima qullqiwanma rantipakunqaku. Entonces chaykunan kachkan wawqillaykuna pallaykuna sasachakuy llaqtanchikkunapi, ojalá riki, ojalá wawqillaykuna pallaykuna kaykuna solucionaykusqa kaykullanman riki aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi risunchik wak Ollantaytamboman riki wak Qusqu lawman wawqillaykuna panchallaykuna. Imataq pasakurun wak Qusqupi? Trinkunas chocaron. Mallay imam hasta trenpa riki chay accidente de tránsito nisqanta rurasqa riki, aunque mana kayqa accidente de tránsitochu, sino accidente de riel. Chaynan sutin riki. Avionkuna accidentakun helicóptero, es accidente aéreo. Entonces trenñataqmi carrilchanta rielchallanta purin, es accidente de riel, accidente de trenes. Iskay trensi riki chukanakurun, imayna kay chukarunpas, porque ya trenkunaqa yachankuñam imay hora pasanankuta, imay hora purinankuta, porque ñamiki tupusqaña kachkan. Tenqa sichum ña tupusqaña kachkan hinachkaptinqa imaynanpima hukninchu atrasakururqa, hukninchu qiparurqa, hukninchu puntarurqa, imaya pasarukun, chayqa tren pura chukanakurunku. Y trenqa riki manam kay carro hinachu rika, mana. carromiki rikuruspaykiqa qiwirunki timunta hinaspa riki aunque sea waqtanparunkipas kinranparunkipas según riki wawqillaykuna pallaykuna imaynanchu kasqanman hina riki aw. Pero kay trenpiqa ñawpaq purayá chukanakurun. Ñawpaq pura riki wawqillaykuna pallaykuna pum paqway riki kaqay ñatuy ñatuy kachkan. Chayna niwachkanchik riki aw, chaymi kay alcalde de Ollantaytambo a ver paypas rimarin kay asuntomanta hinaspa riki nin ari kay accidente pasakurun kay iskay trenkunam kay ruta Ollantaytambo Machu Picchu kay turistakunapa purinan chay trenkunan chaytaqa riki ruwarun. Falla de comunicación nin wawqillaykuna pallaykuna. Simplemente eso. Porque comunicanakunanku riki kaytaña hamuchkani suyaykuway chay rakispi rakispi rakinakuykusunchik chaypi pasanachakuyku chimpanachakuykusun ninakunankumiki. Trenqa mana chay ninakunkuchu riki trenqa riki rielninta purikuchkan riki chuku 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 tutu nispa riki manataq chay rielchaqa riki kay carretera hinachu riki carretera kaptinqa pampan lawpi campuchanpi qiwirunki hinaptinqa mana chay accidentekuna a veces pasakunchu riki. Ay hayka velocidadwanña kay trenkuna purinpas chay nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay comunicación kanan entre empresas ferroviarias. Chay willanakunanku riki ya kay tal zona kay tal nintaña richkani kay tal zona kay tal nintaña. Seguramente wawqillaykuna pallaykuna paykunapa kan especial sistema comunicación ninku mana chayqa imaynatama yachanqaku. Ñawsa hina chaynaq purikunku riki trenta kachaykun riki trenqa pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna may lawmanpas chay lawmanpas alliqmanpas alliq lawman ichuq lawman riki mana chaynachu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Así que kay sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna kay paqcha lawpipas karunsi mamallay mama. Bueno kaytaqa kunallan chiqapchaykusunchik kay huknintaraq riki tukupaykusunchik wawqichallay panchallay. A ver, ¿dónde está? ¿Dónde está? Aquí está. Kaq kaypi chay trenmanta riki masta rimarisunchik chaykullawaychik kay copiachaykusunchik ya hinaspanchik qhawaykusunchik rikaw imaynas chay choque de trenes karusqa rikay Cuscopi kay Ollantaytambopi wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, vamos a poner imágenes. Imágenes mamallay mama maytaq chay ahora sí. Pero qhawachakunraqchu. Masta wiñaykachisunchik qhawakunanpaq. Ahí está. Qhawaychu wawqillaykuna pallaykuna kayna tren achachallaw imam chay pasarukun escaparon. Ahorita vamos a volver a marcar, ahora sí. Ahí está. Ocurrir un lamentable accidente, una colisión entre dos vagones de trenes de las dos empresas ferroviarias que existen aquí en la ciudad, ocurrido en el sector de Corihuarachina, esto en el kilómetro 82. Tenemos entendido que los heridos van a ser trasladados a clínicas de la ciudad. En estos momentos nos estamos dirigiendo hacia una de las clínicas donde, según lo que nos han comentado, ya la Embajada de Estados Unidos se ha comunicado con ellos para que puedan recibir a los heridos que están siendo trasladados desde el sector del accidente hacia la ciudad del Cusco. No se tiene exactamente precisión de cómo así ha ocurrido este accidente. Aparentemente habría habido una mala coordinación, una mala comunicación. Esto todavía está en investigación. Todavía las autoridades y también los representantes no se han manifestado al respecto. Se ha Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Y kay trenkunaqa chaqa ñaqa nisqanchikpi hina kay turista apaqmi. Turistakuna apaqmi, manam riki kay trenqa carga trenchu rikaw. Turistata apan Machu Picchuman astachkan riki astachkan Machu Picchuman kutichimuchkan astachkan kutichimuchkan chaynata llamkan kay tren wawqillaykuna pallaykuna Machu Picchupi. ¿Ya? Entonces, chaypi pasajeronkunaqa pikunam karqa? Pasajeronkunaqa justamente karqa riki kay turistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector imam kas chay sutin Quri Wayrachina, Quri Wayrachina umallay mama sutichankunapas chaynakuna riki chay punta abuelokunap churasqanraq waka Cuscolamanqa riki kay sutikunapas anchaypis kay accidente pasakurun. Huknin riki huknin empresaman pertenece, huknin huknin empresaman, pero yachankuña kay trenkuna imam horan purinankuta rikaw. Pero chayna kachkaptinpas chay accidente de tren, incluso kaqay rikaw kay turistakuna kasqa turistas estadounidenses rikaw, wakiqkuna mana llapachanchu, wakiqkuna. Incluso chaqay nichkanña desde Estados Unidos, desde embajada ña niykaramun ya llaqta masiykuta atendiykuychik riki nispa. Antes mana kanchu wañukuy porque ñawpaq puralla riki chocanakura, ñawpaq pura maqtachata pum, imaynam seco, secorunki riki imatapas pampatapas runatapas pum nispa anchayna riki chocarun wawqilla ñawpaqnin kaqay trenkunapa iskayninpa ñaqtusqa kachkan. Ñaqtu. Entonces, ima pasakun pasajerokunawan? Ari chay wakiq tiyaspa rirqaku, chay tiyaspa riqa riki tiyanankupi riki puytikunku. Sichum purichkarqaku, sayachkarqaku fotokunata grabanakuspa hinaspa uf purisqankumanta chiki puytikunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay accidente pasakurun kay Ollantaytambopi riki wawqichallay panichallay. Creo que a ver tenemos también otro video de otro canal, icha chay huknin canalpi maschata rimachaykullanman. Vamos a ver otro canal. Chay canalpi qhawarisunchik kay 30, ahí está. A ver, audio, audio. Lo siento por enviar esto, es susceptible para los que no quieren verlo. Y los que han tenido pasajeros en esta ruta, por favor, envíen ambulancias, por favor, comuníquense con los pasajeros que tienen en estos momentos, por favor, envíen logística a lo que es Corihuayrachina. En estos momentos hubo una colisión muy, muy mala, muy, muy mala. Por favor, envíen paramédicos, ambulancias a kilómetro 82, por favor. Aún no estamos siendo evacuados. Ya, chay auxiliotas mañakuchkanku rikaw, seguramente señal kan chay zonapi, chay señalnintakama kay grabaykuspa mandaykaramunku auxilio, ambulanciakuna hamuchun, kay heridokuna apananpaq atendenanpaq hamuchun medicokuna nispa rikaw. Chay turistakuna mancharikurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay accidentepi yachasqanchik hina Machu Picchumanqa riki richkanku waranqantin waranqantin sapa punchaw runa. Y kay trenpiqa haykaya rirqa rikaw, kay trenkunaqa achkata apan mana riki kay bus hinachu, busqa riki solamente hasta máximo 60 pasajeros máximo. Chay buskunaqa chay bueno chay Limapi chay trolabús ninku, trolebús ninku chayllam dobleta apan. Pero kay trenqa riki pisanasqa pisanasqa amigo wawqillaykuna pallaykuna tawa pichqa vagón riki rikun. Tanqa riki chay pisanasqapi sapa pisachapi riki rin haykaya runa mana chaytaqa que yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna mana trenpi puriq kasqanchikrayku rikaw. Entonces, ha llamado a los autoridades de Cusco kay huknin trenqa chay tayta Rafael López Aliagapachusmi. ¿No? Chay huknin trenqa paypamiki, hukninqa mayqinpaya kakunpas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay empresariokunatapas sancionana paykuna comunicanakuna y kaypiqa afectasqa riki turistakuna. Chaqay nichkanña hasta embajada de Estados Unidos paykunapas ña intervinimuchkanña. Hinaspa riki ya de una vez atendichik nispa chaytaq gobiernoqa riki pawakachanqachik pawakachanña seguramente kunan punchaw atendinakuypi riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Kaqay kay cargankupas kay pampapi puytirayakuchkan. Entonces ña alcaldepas niykaramunña imaynanpis chay trenkuna chocarusqa kaynapaq kay mala comunicación. Mana kasqachu comunicación nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Comunicación kanman karqa hinaptinqa mana kay pasakunmanchu karqa, quizás suyanakuykunman karqa rikaw. Ñam kaytaña hamuchkani, ñuqapas kaytaña, ya, este, maypitaq pasanakusun? Manam kanchu pasana, mamallay mama, qamchu kutinki, ñuqachu kutisaq. Nis? Y mana mana kayqa riki musuqchu wawqi, ayka tiempoñataq kay tren funcionan. Ña yachankuña paykuna imam hora purinankuta, ña yachankuña turnunkuta. Hinaptinqa imaynanpitaq mana chay turnunkuta respetankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Llakiypaq kaykuna. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Punuman risunchik, chay Punupi manachum wawqillaykuna pallaykuna huk policía patrullampi purisqa. Bueno, cambiaykusunchikña kay imagenta, ahí está. Manachu huk policía patrullampi purisqa. Hinaspan chay patrullampi puristillan huk autota suwarusqa. ¿Ah? En vez de que chay policía chay autota suwamanta cuidananmanta, chay policiaraq suwa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi ninchik kay policía suwa suwa riki kanku wawqillaykuna pallaykuna. Manachik llapachanchu no al 100% chayqa consciente kanchik wawqillaykuna pallaykuna, pero ña ni niña siempre ni no, son 70 a 80% son malos policías. Sapa chunkamanta iskay o kimsa chayllas allin policiakuna, wakinqa total son corruptos. Kay kay suwa, hinaptinsi kaypi nichkan autoridades dirigentes. Kaytaqa mana policiakunachu, mana jefe policialchu, mana gobiernochu, mana kay violinista jerichu, ni ministro de interiorchu, mana, mana. Llaqta runa, autoridadkuna, dirigentekuna, wak Desaguaderopi, wak Punupi nichkanku, de una vez cambio de policía. ¿Ah? Kay suboficial Jonathan Wirce Silva payriki arí nirunña de que kay autota suwakullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hinaspañataq chay autota suwaruspañataq wak Moqueguaman mandasqa. Moquegua riki kachkan kay lamar qucha lawpi, Punuñataqmi urqu lawpi rikaw, costa law kay Moquegua riki huk suyu rikaw. Chayman mandarusqa wakpi chay autota rantikunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaqay ninña riki alcalde Héctor Sarmiento pay riki nin manañam creenchikñachu policiapi. De una vez Ministerio Interior llamkaykuchun kay asuntopi. Hinaspan de una vez kaypi llapa policiakunata nichkan rikaw kay Punupi llamkaq policiakunata huklawaman mandaykuchunku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Wakpi kasqa rikaw kaykam décima macro región policial Puno, kay Ayacuchoñataqmi octava, décima región policial Puno, paykuna riki maña paykunata nichkan rikaw lliw lliw kay comisariapi kaqkunata nichkanqa, mana nichkanqa wakillantachu, llapachanta nichkan. Kay décima macro región policial Puno chaypi kaqkuna lliw ripuchakuchunku. Porque kay instituciontam hachachachkan nichkanku rikaw. Y wak Puno lawmanta chay willakuykuna chayamun. Manam primera vezchu kay policiakuna chayna makisapa kanku. Chaqay ternakunapas, ternakunapas manachu suwakusqaku, llapachankuraq risqaku chay tropantinraq, porque pay ternakunaqa grupo rikaw. Risqaku hinas asaltamusqaku, chaytapas hapinku. Chaymanta chayna policiakuna risqaku patrullanwan hinaspa chay negociantekunatapas igual cantidad willakuy wak Puno lawmantaqa kay malos policías wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa chaqay huk patrullanpiraq rin, autota rikurun sapallanta, chayta suwarun, chayta mandaykun namanraq waka Moqueguamanraq chaypi rantikamunankupaq. Kunan autoridadkuna riki chayta imata nichkan, bueno, cambiachunku de una vez. Ya no creemos en la policía nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ya no creemos. Mamallay mama kay willakuy chaykamun waka waka kutiykurusunchik kay hukninman kayman wawqillaykuna pallaykuna porque nichkarqanchik kirisqallam nispa pero por falta de atención wawqillaykuna pallaykuna wañukuy karunsi. Wañukuy karunsi justamente kay willakuy kaqlla chaykaramun rimachkaptinchik rikaw porque revisachkarqani ñuqataqa manam tarichkaranchikchu nichkanku hukmi wañukuy karun nispa wawqillaykuna pallaykuna. 30 kirisqakuna nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces wañukuyniyuq karun kay accidente de tren wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaqay tren Inca Rail y Perú Rail. Chay hukninmiki chay tayta Aliagapa tren ninrika wawqillaykuna pallaykuna. Ese es tren de Aliaga, pues uno de ellos. Chay tayta Fujimori riki regalaykurqa trenta rika. En realidad Fujimoripa trenninchik chayqa, sino kay Aliagaqa riki testaferrollan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay niwachkanchik rika chay sutinkunata mana ñawincharqanchikchu. Kay Inca Rail y Perú Rail chay riki Inca Rail huknin tren, chay Perú Rail huknin tren. Chaykuna chukanakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa chaypi pim wañukun maquinista de Inca Rail Roberto Cárdenas. Kaqay kay ñawpaqninmiki kay taqñu kachkan rika, chay maquinista kan riki siempre ñanta qhawaspan riki chay rielchata qhawaspan apachkan trenta imapas kaptinqa ahí mismo riki sayachinan rika, tumpa curvaniqcharaqchusmi kasqa pampalla kaptinqa musyanakurunmankupas karqa. Chay accidentakusqanku lawqa tumpa muyuchachusmi kasqa, chaynapis mana rikunakurqakuchu. Kaqay como ñawpaqnin total taqñu wawqillaykuna pallaykuna niptin chaypi chay maquinista richkarqa rika. Y chay maquinista wañukullan ninmi riki kay ima sutin kasqa Roberto Cárdenas. Turistakuna 30, tanto turistas nacionales como extranjeros. Y bueno, chay kirisqakunataqa atendiykurunkuchiki centro saludkunapi rika, kunan chaymantaqa hukñachu chay turistakunaqa kutiyta munanqa achachallawya manchakuypa wak trenkuna chocaron nispachiki kunanqa ninqaku. Kunanqa incluso kay Perupi kachkanña chay teléfonos satelitales, ¿no? Chay tayta Eloy Muspa. Chayqa riki urqupipas, qasapipas, mayupipas, qichwapipas, yunkapipas funcionakun, manam chayqa necesitanñachu rikaw antenata. Ah, manam kay llaqtapiqa antena kanchu, no hay señal, no hay nada. A nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna chay satelital. Chay telefonollankupas manachik kanchu rika, manachik chay empresariokuna implementanchu chayllatapas rika, chaywan comunicanakuspa, a ver, ñuqa kaypiñam kachkani, kaypiñam kachkani nispa, y kayna maquinakunaqa riki kan, incluso punta abuelokunamanta pacharaq, desde kay carrokuna chay radio kasqanmanta. Radioyuq riki wawqillaykuna pallaykuna, chay radiontakama nika nin, kaypiñam kachkani, wakpiñam kachkani, siempre wawqillaykuna pallaykuna, manachu chay radiollampas karqa imaynayaw. Tal wawqillaykuna pallaykuna. Chay huknin hukninpi riki 15, hukninpi 15 rikaw. Chay kirisqakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari minsas riki kaymanta justo ampliachaykusunchik tumpachata masta kay trenmanta. Ministerio de Salud wakpi kaqsi riki mandasqa apurawllaman como kay turistakunapas kaptinqa riki pawakachanku runakunaqa rikaw. Porque paisanollanchik kaptin riki qunqarqarinmanku karqa rikaw. Como turistas nacionales kan chaysi 12 ambulancia pawasqapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi chay kirisqakuna atendinanpaq. Kilómetro 88 chaypi 88. Chaypi chay accidente karusqa rikaw, son han movilizado 15 no 12 ambulancias. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, tayta Aliagapa trenninqa ya funcionaq hinañas kachkan nin riki aw. Aquí está Roberto Cárdenas, maquinista, chaytawan qhawaykusunchik. Informe completotaña ruwaykusunchik riki aw kaypiqa. Ahí está, maquinista. Paymiki kay trenpi riki llamkapakullasqa riki aw. Era el chofer pues. Pero kay tren cosapiqa mana riki choferwan sutinchanchik, sino es maquinista, chaynan sutin. Ya. Ahí está Roberto Cárdenas, maquinista de Incarail. Incarailpi llamkapakuq maquinista. Ya kayqa riki como unaña riki wawqillaykuna pallaykuna kay como homenaje chay ninaña kay willakuyqa riki fotontapas hurquykamusparaq. Más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki kay eleccionesmanta rimachaykusunchik mamallay mama kaytaraq pasaykusunchik chaymanta hukninkunata. Elecciones regionales municipales y elecciones generales, ¿no? Kachkan tacha nisqan wawqillaykuna pallaykuna yaqa llapan partidokunapaqa. Yaqa llapan partidokunapaq kachkan chay tacha, tacha imanantaq este presentaykurunku ya quejata riki kay naman kay Jurado Nacional Eleccionisman. Hinaptin riki como ña hayninpa tukupaykunña qillqakuy tiya achka presentaykunku riki 30 masnin presentaykunku candidato este fórmulas presidenciales nisqanta y principalmente candidatos y candidatos. Hinaptinmi chay qillqakuqkunamanta riki observasqa kaykunku yaqa llapanku wawqillaykuna pallaykuna yaqa llapachanku, eso es, creo que es normal, ¿no? Porque imachapas siempre riki apurawpi mana completochatachu rurachaykunku y casi mayoría incluso este fujimorismo y wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna yaqa llapan. Icha observacionkunatas qhawarichkanku, mayqinkuna incluso Vladimir Cerrón, paypa chay lapicito, paypapipas kachkan, chaynallataq chay Vizcarra, Mario Vizcarra, paypapipas kachkan, casi llapanpi nisunchik, yaqa llapanpi observación kachkan, incluso chayta redes socialespiqa publicarimuchkanku, este observación, observación, mana rinqachu, mana rinqachu, manam chayqa. Plazotaraqmi qun, ari observaykurun, ya hinaspa niykurun, ya señor, tal partido, partido J, partido Z, observasqam kachkanki kayta, kayta, kayta mana cumpliykusqankichu, porque observacionkunapiqa mayqinkuna wakiqninsi mana markaykunkuchu, wakiqninñataqsi mana ima partido, a pesar de que richkan chay partido hinaspa ya como es kay partido richkan mana markachaykunkuchu, pero requisito riki markachaykunayki riki chay llenay hora riki. Se lo olvidaron simplemente riki, ñami kay partidowan presentachkanchik, por lo tanto, pero chay chayllamanta chay tacha, chay chayllamanta chay observación wawqillaykuna. Chaynata plan de trabajonta presentaytaqa presentaykullanku, pero a veces imachapas faltaron y justo chaymanta chaykuna observación kachkan. Chaynallataq hoja de vida, hoja de vidata mana completota entregaykusqankumanta. Chaykunamanta observación kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y mayor parte observación kachkan simplemente mana allin llenasqallankumanta. Entonces, hayka punchawtan plazota quykun chaqa nichkanchik iskay punchawta. 2 días de plazo. Sichum kunan punchaw chay tacha rika observación, entonces paqarin mincha, minchakama rika observa. Entonces kamas chay documento chaskisqanmanta iskay punchaw chay solucionananpaq. Hinaptinsi kunankama ña riki chay observacionkunata ña pasarunkuña. Kunanqa kachkan chaqaya 13 fórmulas presidenciales nisqanñas kunan cumpliykun chay requisituta. Porque lliwcha observasqa karqaqa nisqaykichik hasta de Fujimori, de este de Avanza País, de Renovación, no sé, yaqa llapan partido observasqa karun porque apurado pero imachatapas qunqaykullanku riki, simplemente por falta de marcar o apurado man documento completaykunchu, huknin apuradopi incluso apachichkaspapas mana apachisqanta marcaykurusqa, simplemente subsanar. Entonces kunankama ña subsanarunkuña, kunankama ña kachkanña registrasqaña kay 13 partidokuna wawqillaykuna pallaykuna ya, paykunaqa ña requisitota cumpliykullanña. Incluso niswanchik mayqinkunataq kay ña cumpliykullanña. Ya tenemos candidatos, ya chay 13 wawqillaykuna pallaykuna pasaykusunchik listata ya. Ñas cumpliykullanña requisitota, ya, esto ya está aprobado, wawqillaykuna, aprobado, o sea, ña campaña qallarinanpaña. Ahora Nación, su presidente Pablo Alfonso López Chao Nava, vicepresidenta o vicepresidente Luis Alberto Villanueva Carvajal, segundo vicepresidente Ruth Zenaida Buendía Meto Mestoquiari, mamalla, mamá, el apellido chaykaku. Podemos Perú, Podemos pas ña aprobaron ña. A José León Luna Galvez, presidente, primer vicepresidente Jacqueline Cecilia García Rodríguez, chay Cecilia qariki chay namika, chay puntatapas congresista o ex congresista Cecilia, chay periodistami wawqillaykuna pallaykuna. Y segundo vicepresidente Raúl Martín Noblecilla, ahí está Noblecilla, ha sido también creo que ministro. Después tenemos otro candidato ya, otro partido ña cumplirun ña, ña campaña pa, ña observación kunata, ña riki pasaron kuña, un camino diferente. Presidente Rosario del Pilar Fernández Bazán, vicepresidente César Arturo Fernández Bazán, segundo vicepresidente Carlos Danilo Pinillos Vinces. Que Arturo Fernández Nacho, ese es un camino diferente, pues, del Huaco, ¿no? Del Huaco. A ver, Alianza para el Progreso. Chaypas pasarunña porque hasta Acuñapas observasqam kachkarqa. Pero igual, ahí está, ña pasarunña nin riki César Acuña Peralta, vicepresidenta Jessica Milagros Tume Rivas, y segundo vicepresidente Alejandro Soto Reyes. Ya, kay partido pues, pasarunña. Partido del Buen Gobierno. Jorge Nieto Montesinos, presidente, vicepresidente Susana Flor María Matute Charún, segundo vicepresidente Carlos David Caballero León. Entonces, paykuna, wawqillaykuna, pallaykuna, pasaykullanña riki, chay observacionkunata ña riki ya autorizasqaña kay campañanku ruwanankupaq. A ver, continuamos. Partido Patriótico del Perú, Herbert Caller Gutiérrez. Este Partido Patriótico, wawqillaykuna, pallaykuna, es un militar, un marín, creo. Un vende patria, wawqillaykuna, pallaykuna. Yanqam chay patriótico suti churanku, no? En realidad, ari payta desde qallariyninmanta chay partido inscribisqallanmantam qatirqanchik wawqillaykuna, pallaykuna. Vicepresidenta Rosana Elena Montestillo, segundo vicepresidente Jorge Aquiles Karkovich Cortelesi. Hay otro partido, Fe en el Perú, presidente Álvaro Paz de la Barra. Vicepresidente Jessica Arteaga Narváez, segundo vicepresidente Sheila Palacio Rodríguez. Ahí está otro partido que ha pasado ya. Fuerza Popular, presidente Keiko Fujimori, vicepresidente Luis Galarreta Velarde y segundo vicepresidente Miguel Torres Morales. Otro partido que ya pasó es Juntos por el Perú, presidente Roberto Sánchez Palomino, Juntos por el Perú, chay, chaypim richkan riki, Castillo ayllunkuna, chaynataq riki Antauro rikaw. Incluso Castillopa ayllunkuna observasqa kachkarqa, Antauropas observasqa kachkarqa. Pero chay observacionkunata ña riki seguron subsanaykunkuña, hinallachu paykuna rinqaku manachu imaynaya, pero chaymantaña qhawarisunchik kay senadorkunaman, diputadokunamantaq, kunan qhawachkanchik solamente fórmulas presidencialkunallataraqmi, ¿ah? Entonces, Juntos por el Perú, Roberto Sánchez Palomino, primera vicepresidenta, Rosana Márquez Huaca, segundo vicepresidente, Brígida Curo Busticio, iskay warmikuna qatichkan qhipanta, oh. Chaynallataq Partido Demócrata Unido, Charlie Carrasco Salazar. Chaynallataq riki qatiqnin primer vicepresidenta María Edith Paredes, segundo vicepresidente Wilber Segovia King. Frente de la Esperanza. Chayqa ancha riqsisqa riki el famoso Popi Olivera, riki, presidentepaq Popi Olivera o Fernando Olivera Vega chaynam sutinqa. De cariño se le dice Popi Olivera. Pues. Primera vicepresidenta Elizabeth León Chinchay. Segundo vicepresidente Carlos Cuaresma Sánchez. Pasarusqañataq Partido Morado. Presidente Mesías Guevara Amalcifuen. Vicepresidente Eber Cueva Escobedo. Segundo vicepresidente Marisol Liñán Solís. Y tukupanapaq último partido riki ña pasacharuña Progresemos. Presidente Paul Jaime Blanco. Primer vicepresidenta Mónica Guellán Tuanamá. Segundo vicepresidenta Jorge Calagrero Encima. Paykunallaraq pasaron wawqillaykuna pallaykuna. ¿Y dónde está aquí? ¿Dónde está? No hay todavía, todavía Aliaga. No ha pasado todavía. Sigue en observación. No ha pasado todavía, a ver, mayqinkunam riqsisqa kachkan. Ahí está, Avanza País, el asesino de Ajomarca. Todavía nada. Avanza País kanraqchu. Achkaqta qawasunchik, ahí está. Achkasu kachkan, faltachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Único. Oh, kaypi, incluso ahí está, ¿dónde está el cóndor? Cóndorpas kanraqchu. El famoso cóndor, vinchosman fuerzawan chayakamuchkan chay cóndor, ¿dónde está? No hay todavía, no ha pasado todavía, wawqillaykuna pallaykuna. El Belaunde, pues Rafael Belaunde todavía no ha pasado. Hinallaraq observacionpi kachkan Belaundepa partidonpas wawqillaykuna pallaykuna. Igual, todavía no ha pasado, riqsisqataq chay el payaso, el payasito. Carlos Álvarez, ¿dónde está? Todavía falta wawqillaykuna pallaykuna. Ya, después, a ver, ¿quiénes son conocidos? Bueno, chaykunañatan yuyachkanchik wakiqkunataqa mana apurapi yuyaykunchikchu. Entonces, paykuna ña pasaron ña wawqillaykuna pallaykuna. Riki, kay observacionkunata ña autorizasqa. ¿Dónde está? Más riqsisqa. ¿Dónde está Obras? Ricardo Belmont. No aparece todavía. Pero kaywanqa nichkanchik que kayllañam ñam paykunallañam candidatanqa manañam nispachuqa ya mana manam chaytachu nichkanchik ya. Nichkanchikqa paykunam ña pasaron ña. Wakiqkunaqa seguramente ya kay punchawkuna pasasqanman hina riki seguramente chay requisitokunata riki cumpliykullanqaku chay observación, kaypiqa observación riki observación observay con el Jurado Nacional de Elecciones kaychapim pantarusqanki, kaycham faltan, kaycham ruranayki, kaycharaqmi faltasqa chaynakunata observaykurun y justamente chaychakunata cumplichaykunqaku riki wawqillaykuna. Entonces kay partidokunaqa ña cumplirun ña riki. Entonces achkaqraq faltachkasqa wawqillaykuna pallaykuna cumplinankupaq. Si son 37 partidos políticos wawqillaykuna pallaykuna. ¿Y dónde está también el famoso pescadito? FREPAP. FREPAP creo que no ha presentado su fórmula presidencial, solamente para senadores diputados nomás, ¿no? Paykunallapaq presentaykuna. Bueno, seguramente kay punchawkuna kayta chiqapchachkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Como tardeachaykamunchik hinaspa maschata tardeachaykusunchiktaq riki. Chaynallataq riki congresistakuna wawqillaykuna pallaykuna kunan huk pachayuqkunaña rikuchkan riki. Incluso nirqaku manam reeleccionmanqa niqkunapas kunanqa reeleccionman riki richkanku como Margot Palacios y Alex, Alex Flores, porque iskaymi Alexkuna, Alex Paredes, también otro congresista, y otro Alex Flores, que es por Ayacucho. Paykuna nirqaku manam reeleccionmanqa, reelección significa corrupción nisparaq rimakacharqa. Pero en realidad richkantaq reeleccionmanqa, o sea, chay rimaqnin mana cumplinchu kikinpa ni rimasqantapas. Entonces, imaynataq creesunchik paykunapa wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Wakiqkunaqa huk partidowan rirqaku hinaspaqa kunanqa huk partidowanña richkanku. ¿Ah? Por ejemplo, kay Patricia Chirinos mayqinwanmi rirqa? Creo que por Avanza País, ¿no? Kunanqa piwanñam richkan Aliagawanña. Igual este pata, este, ¿cómo se llama? Kay macho almirante de Basinica ninku Montoya. Mana ñuqachu nini, sino chaynantam sutinchanku, rikaw, chayna sutinchasqa almirante de Basinica. Pay rirqa Avanza Paiswan, chaywan congresoman yaykurun, kunanqa lluqsirun nispaqa richkan riki nawanña maw chay imam Cicreo, partido Cicreo, Vela. Mayma Velapas kunan pasanraqchu. Y chayna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna achka hayka nichkanku 35 congresistakunam repetiyta munanku hinaspa richkanku como candidatos a la presidencia, por ejemplo, William, William, wawqillaykuna pallaykuna es asesino de Ajomarca, siempre chayna sutinchasunchik, es un asesino de Ajomarca. Justicia mana kanraqchu wawqillaykuna pallaykuna Ajomarcapi wawqi paninchikkunapaq. Chaypim karqa riki militar, este William, chayta ña nirqanchikña, pero kunan yapaykusunchik. Chay militar kaspan riki chay Ajomarcaman yaykurqa kay Zapata hinaspan chaypi wañuchirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi listasqa kachkan. Pero chay Ajomarcapi wawqi paninchikkuna mana chay justiciata tariskanraqchu. Haykapitaq chay William yaykunqa wakiq chay militar masinkunapiwan carcelman. Por ejemplo, pay richkan como candidato wawqillaykuna pallaykuna presidencial. Wakiq senadorman, diputadoman richkanku, son 37 congresistas. Leyta ruwakuykunku paykuna chay congresoman rinankupaq. O sea, congresista kayqa kunan leyta ruwakuykunku, ¿qué tal gracia wawqillaykuna pallaykuna, qué tal gracia? Uyanku kan, paykuna chay candidatianankupaq kunan kay Patricia Chirinospa richkansi llaqtan llaqtan, ñuqaqa llaqtapaqmi llamkarqani. Chay Pedro Castillotam chay comunismoman haykuwananchikmanta riki qarqurachini. Yo estoy trabajando hinalla trabajanaypaq ya quwaychik atiyta nin wawqillaykuna pallaykuna. Uyanpas kan chay rimananpaq porque piensanchik que pay chay allintam rurarurqani hinaptin llaqta apoyawachkan ninanta riki. O sea que estos partidos, o mejor dicho, partidos y a la vez que hay candidatos wawqillaykuna pallaykuna ni gananqakupaschu. Ni gananqakupaschu. Chayñataq riki Jurado Nacional de Elecciones declaré con inadmisible 18 partidos para elecciones 2026. Inadmisible. Wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, APRA manaraq kay listapiraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Ahora haykapitaq kay lista lluqsiykaramurqa 29 de diciembre, ayer, ¿no? Hoy día creo que APRA ya ha sido aprobado ya también. Bueno, chayna 18 partidokuna, chaymanta wakiqkunaqa igual ña ni niña wawqillaykuna pallaykuna. Poco a poco riki aprobamuchkanku riki. Entonces chay suyachaykusunchik chay requisitonta wawqillaykuna pallaykuna cumplichaykunankukama chay observacionta ya. Chay observación cumplichaykunankukama suyachaykusunchik hinaspaqa ya vamos a empezar ya prácticamente wawqillaykuna pallaykuna sutinchayta riki, paykunam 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 richkan. Así que payman votasun, paymanqa mana de frente wawqillaykuna pallaykuna, nosotros somos quechuas, defensores de los quechuas. Manan kaypiqa riki manchakusunchu paykunamanta rimayta, ña nichkanchikña wakin partidokunata, manam paykunamanqa votonchikta qunanchikchu nispayta. Lista del de Senado por JP, Pedro Castillopa wawqin rirqa, chaynallataq riki Antauro Humala, Antauro Humalapa taytan. O sea, kay partidowan rirqa Antauro Humala y Antauro Humalapa taytan Isaac Humala. Uy, toda la familia se van a senadoría, diputados, ya son prácticamente senado, diputado, ya perdió ya wawqillaykuna credibilidad. Ya aquí se va la familia, se va el cuñado, se va el suegro, el padre. Es un negocio familiar wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaykuna haykapiya tupanqa. Bien, pero kaykunata qhawachaykunaraq quizás chay observacionta riki kaypi cumpliykunqaku, porque kaypiqa mana ninqachu riki, tú no has cumplido, por lo tanto manam rinkichu nichuman, sino Kaymi observación kaykurun chayta ya cumpliykamuy. Sichu mana atinqakuchu cumpliyta hinaptinqa ya chaypi riki adiós niway despediway ninqakuña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan susaq kaykamalla riki rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna kay programanchik paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamallachkasunchik. Ya nos vamos, ya son prácticamente ya 9:18 de la noche. Tukuykuña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.